Sizolibona utshintsho. But not all of us will live here will see Kuzawuxhomekeka change. We will depend kwidesire onayo kulaa area. In the desire you have in that Kuzawuxhomekeka area. It will depend kwisimo sentliziyo yakho. the state of As your umoya heart. kaThixo urilisa umtshato As the wakho, Spirit of God as is umoya releasing your kaThixo marriage. urilisa ifiyanse yakho, As the Spirit of God umtshato wakho, umtshato wakho uyakhululeka in the mighty Your name of marriage Jesus. is being released. Umtshato wakho uyakhululeka in Your the mighty name marriage of is Jesus. being released. Ifiyanse yakho iyakhululeka in the mighty name Your of fiancé is Jesus. being released. Ifiyanse yakho iyakhululeka Your in the mighty name of fiancé is Jesus. being released. La moya That spirit, othi selifikile la when fiyanse, the fiancé has come, la moya that spirit, othi selifikile la fiyanse, when the fiancé has come, asebenzise kwawena that he uses you ukustopa la mtshato. to stop that La marriage. moya okhawulezisayo That spirit that moves akwenza fast ube short tempered, and make it with short tempered akwenza ibe ngathi nguwe intloko kulaa and mtshato, be as if you are the head in that ukuze marriage. la fiyanse So that that ithathe fiancé ezinye izigqibo ngalaa may mtshato. take La different moya decisions yohlulakala in the mighty regarding name that of marriage. Jesus. That spirit La is being moya defeated. yohlulakala in the mighty name of Jesus. That spirit is La being moya defeated. yohlulakala in the mighty name That of spirit Jesus. is being La defeated. moya yohlulakala in the That mighty name of spirit is being Jesus. defeated. La fiyanse iyakhululeka in That the mighty name of fiancé is Jesus. being released La right now. fiyanse iyakhululeka in the That mighty name of fiancé is Jesus. being released. Umyeni wakho uyakhululeka in the mighty Your name of husband is being Jesus. delivered right now. Umtshato wakho uyakhululeka in the mighty name of Being Jesus. delivered right now. La moya That spirit, othi selufikile wena emtshatweni, when you've already inside that marriage, ifemeli yakho ivuya usithi at least usister wethu the family is happy saying, at least our unefiyansi sister uzawutshata, has a fiance, she will get at married. least usister wethu At least our sister, ungenile she emtshatweni. has entered into marriage. But la moya But that spirit ufike ukwenza urulishe ngokwakho kulaa makes you mtshato. to be the one who rules in that La marriage. moya ukwenza ube necharacter That spirit makes you to have a character ungenayo before that you utshate. did not have before Yazi that uba marriage. ayinguwe Know lowana, that that is ngulaa not you. moya It is that spirit owazithembisayo uba kule femeli that promised akuzutshatwa. self that in this family no one will get La married. moya ukwenza uphile ngemisindo That kulaa spirit fiyanse. will make you to live by anger towards your La moya fiancé. ufuna uhlenje uyamlungisa umyeni That you're wakho, always correcting your husband. akwenze kungabi lula uba yena And make akulungise. it not easy for him to correct Lithi you. iBhayibhile The Bible says asilwi nanyama we nagazi, do not fight with kodwa flesh silwa and nayo blood, imimoya. but we wrestle Khalimela la against moya ebomini spirits. bakho. Rebuke that spirit in your Khalimela la life. moya ebomini bakho. Rebuke that spirit in your La life. moya ovala That umtshato, spirit that blocks la moya marriage. ovala umtshato, That spirit that la blocks moya marriage. ovalela fiyanse, That spirit that's blocking la that moya fiancé. ovala umyeni That wakho. spirit that's blocking your husband. Khalimela la moya right now Rebuke that spirit in the right mighty now. name of Jesus. Ngegama kaYesu. La moya That spirit osebenzisa kwawena that uses even you. ubungathobeki kulaa You mtshato, being disobedient in La that marriage. moya That spirit osebenzisa kwawena that uses you. afuna uthethe kuthethwa That kulaa wants to mtshato. backchat in that La marriage. moya mawohlulakala in the Let mighty that name of spirit Jesus. be defeated. La moya mawohlulakala Let in the that mighty name spirit of be Jesus. defeated. Umoya omelana nentando The kaThixo spirit that stands against the will of God. emtshatweni wakho mawohlulakala. Your marriage, let it be defeated. Umoya omelana nentando The kaThixo spirit that stands against the will of kwilife God. yakho yomtshato In your life mawohlulakala of marriage, let it be in the mighty defeated. name of Jesus Christ. Ngegama kaYesu. La moya That spirit ofuna kwa umyeni wakho that wants your husband angonwabi nguwe to be unhappy because of you, ukuze acinge otherwise. so that he can think La moya otherwise. mawohlulakala in the mighty Let name that of Jesus. spirit be defeated. La moya mawohlulakala in the Let mighty name that of spirit Jesus. be defeated. Umtshato wakho uyakhululeka Your namhlanje. marriage is being delivered Fiance today. yakho iyakhululeka Your namhlanje. fiancé is being La delivered moya today. ovala imitshato uyakhululeka The spirit namhlanje. that blocks marriage is being defeated today. Uyohluleka It namhlanje. is being defeated today. Umtshato wakho uyakhululeka Your namhlanje. marriage is being released today. Umyeni wakho uyakhululeka Your namhlanje. husband is delivered today. Nowuphi umoya ubukade ugqibile Any spirit that has decided ngamandla kaMoya Ongcwele asebenza by kule the ndawo. power of the Holy Ghost La working moya in this place, ohlulakala in the mighty name that of spirit Jesus. is being defeated. La moya That spirit owabekwa isitampo kulaa family that put a stamp on that family, wathi vina abatshatileyo that even those who are married izawuba ngathi abatshatanga. will be as if they're La not moya married. mawohlulakala in the Let mighty that name of spirit Jesus. be defeated. La moya mawohlulakala in Let the mighty that name of spirit be Jesus. defeated. Defeated. Laa moya That spirit ofuna ivina abatshatileyo that wants those who are married bangonwabi to be unhappy babuye sebesemtshatweni. and come back from Laa marriage. moya mawohlulakala in the Let mighty that name of spirit Jesus. be defeated. Laa moya mawohlulakala in the Let that mighty name of spirit be Jesus. defeated. Thandaza, khalimela la moya. Pray and rebuke the spirit. Khalimela la moya. Rebuke the spirit. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Nophi umoya Any spirit ovala imitshato that is blocking marriage, mawohlulakala in the let mighty it name of be Jesus. defeated. Imimoya Spirits evala imitshato ezifemelini blocking marriages in the family, mayohlulakala in the mighty let name of it be Jesus. defeated. Neyiphi imimoya Any spirit evala imitshato that is ezifemelini blocking marriages in the family, mayohlulakala in the mighty name let of it be Jesus. defeated. Laa mimoya ethi umtshato sewufikile When marriages come iwujike and it turns the marriage back, mayohlulakala in the mighty name of let the Jesus. spirit be defeated. Lonke icebo labathakathi kulaa Every family, plan of the devil, lonke icebo labathakathi kulaa family, every plan of witches in the family, siyalikhansilisha in the mighty name of Jesus. cancel it. Ngegama likaYesu. Siyalikhansilisha in the mighty name of Cancel it in Jesus. the name of Jesus. Siyalikhansilisha in the mighty name of Cancel it Jesus. in the name of Namapho Jesus. Satan Any Satans abamelana nemtshato kulaa family, that stands against marriage in the laa moya family, uthi fiance seyifikile when fiance has come, ayijike makohlulakala. and turns it, let it be Laa moya uthi defeated. umtshato sewufikile When the marriage has come, awujike that mawohlulakala. spirit turns it back, let it be Khalimela laa moya efemelini yakho. Rebuke that spirit in your Khalimela laa family. moya ebantwaneni bakho. Rebuke the spirit in your children. Khalimela laa moya endlini yakho. Rebuke the spirit in your In the house. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Laa moya othi sewutshatile When you are already married, ibe ngathi awutshatanga. be as if you are not Laa moya married. mawohlulakala. Let the spirit be In the mighty defeated. name of Jesus. Ngegama likaYesu. Khalimela laa moya. Rebuke the spirit. Khalimela laa moya. Rebuke the Laa spirit. moya efemelini yakho The spirit in mawohlulakala. your family must be Laa moya defeated. efemelini yakho The mawohlulakala. spirit in your family must be defeated. Any spirit that stands against marriages in our families, let it be defeated in the mighty name of Jesus. Any spirit that stands against marriages, let it be defeated right now by the power of the Holy Ghost. We stand against any spirit that turns back any planned weddings. We pray against it right now in the mighty name of Jesus. Any wicked spirit in the families that blocks marriages, that stands and says no one shall be married, we break those spirits. We break that spirit by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Any wicked spirit. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. In the mighty name of Jesus. I hope la moya I hope that spirit, ohlulakele ebomini it bakho. is defeated in your life. Ingathi kanti uyithatha kancinci. Must not be that I take it lightly. Ungathi ndiyiwekha. Don't say I'm a worker. Moya kaThixo xa usebenza When the Spirit of God works, uzokhulula wonke umntu. He's here to deliver But everyone. kuye kuxhomekeke But it depends bangobani abaready that who is ready for laa nkululeko. for that deliverance. Laa moya That spirit, uthi xa ufika emitshatweni, when it comes to the uthi marriage, xa ufika emntwini when onefiance, it comes to someone who has a fiance uoperate nge-spiritual husband, and operate through spiritual husbands, uzibona uphupha you find yourself dreaming, ulala nabantu abangamadoda, having sex with men, okanye in your dreams. uzibona uphupha Or you find yourself dreaming, uthandana nabantu ababhinqileyo. dating other Laa women. moya unemission That embi spirit kakhulu. has a very bad mission. Xa uzovala umtshato, When it's coming to block wenza marriage, sure it makes sure uba kunepartner onayo spiritual that you have a partner spiritually olala naye ebusuku xa that you're ulele, sleeping with at night, khona ukuze ipartner physical so that the physical partner ingakwazi ukuza ebomini may bakho. not be able to come to Ithi your life. seyikhona imke ebomini When bakho. it's there in your life, it leaves. Laa moya That spirit osebenza ngolo hlobo ebomini working like bakho. that in your life. I-spiritual husband, Spiritual husband, noba wena as umntu obhinqileyo even if as a woman, awusiboni you emaphupheni, don't see it in your dreams. xa sikhona kuwe When you have a spiritual husband, sizovala umtshato bungatshati, it's there to block a marriage for you okanye not to be married. sizochitha umtshato selikhona. Or it's there to destroy the marriage that is Uyawusibona already there. nge-attitude yakho You phaa will see emtshatweni. it. By your attitude Qala in that marriage. Uqaphele ke ngoku. And then you Uba notice, noba ndisibone emaphupheni, even if I don't see it in my indlela dream, endiacta ngayo by the way I'm acting, ayiyo le bekufanele uba it ndiacta is ngayo. not the way I should be acting. Sometimes ungasiqaphela Sometimes you may notice it ngokuba namandla kakhulu olungisa umyeni by wakho. having so much power to correct your husband. Sometimes You ungasiqaphela can notice sometimes ngokuba namandla kakhulu by having so much ongathobeki power kwipartner yakho. of not being humble and obedient towards your partner. Sometimes You ungasiqaphela can notice sometimes ngala enga xa uthetha nomyeni wakho with okanye that nepartner anger yakho. when you speak with your husband or your Laa nto partner. ikwenza ube nobushushu xa uthetha naye. That makes you to have anger when you Vele speak with uyazi them. uba Just know inguwe. it is not you. Ngulaa moya It's that spirit abathi abathakathi that the witches say kulaa femeli in that yakwabani family, akuzutshatwa. no one will get married. Kuzathi nobuboniwe Even lisoka if a boyfriend has seen you, sivale ngosebenzisa we will yena. block by using them. Makabe ne-enga kulaa myeni. Let her have anger towards her Uyabona laa husband. nto umntu That thing of a xa person, kunomoya obehind le nto yenzekayo when there's a spirit behind what is kubakho laa nto happening, ingakhontrolekiyo. there's something that is not Laa controllable. msindo ingathi awudili That nomyeni anger wakho. that is like not dealing with your husband. Olaa chuku ingathi awudili nomyeni That wakho. anger like you're not dealing with your husband. Ungagqiba uthi ayingomyeni wakho. You can think that it's not your Kanti real husband. nguye. He is Qha your husband. oosathana babetha Satan, phantsi bathi kule they said, femeli in this family, akekho umntu there will ozotshata. never be someone who will get married. Into emnandi inye. And the nice thing is one, Umoya kaThixo osebenza kule the ndawo Spirit of God working uyakwazi here uyitshintsha loo meko can ebomini bakho. change that situation in your life. Kuyaxhomekeka uba uredi na wena Whether are you ready xa ulatshintsho lithatha indawo. when the change takes Man of over. God yakhe yasifundisa The isithi man of God taught us saying that ezinye ii-deliverance other deliverance azidingi ubekwa isandla, does not need the leg zidinga of wena uzidiscovere. Needs you to The discover moment it. usithi ha-a The mani moment you say no, iwoman of God yam injani emyenini wam? how is my woman of God towards her Mna husband? xa ndizijonga And when I ndinjani look kom at umyeni? myself, how am I towards my husband? Yi-deliverance igqibile That leyo. is deliverance alone. Ungakhange ubekwe sandla. Without the laying of hands, Iwoman of God yam my woman of God, injani xa ithetha how is she when she speaks kumyeni wakhe? to her husband? Mna ndinjani xa ndithetha emyenini How wam? am I when I speak with my Khumbula husband? umtshato asiwujaji ngoba We don't judge a husband uyakhonza umyeni okanye akakhonzi whether the na. husband comes to church As or not. long iBhayibhile As long lisithi as the Bible says laa myeni uyintloko the yonkosikazi husband yakhe, is the head kumele ke over, abe yintloko nakuwe. he has to be the head over your life as Suvuma well. ukumenza abe yitheyile. Refuse to make your The husband a moment tail. uthatha laa position The moment you take that yentloko, position of being the kulapho head, ifika ukohlule khona. that is where it will Ngoba defeat you. ngokukaThixo akunikwanga uba yintloko. According to God, you're not given to being the head. IBhayibhile lithi The Bible says sizi-helpers. we are the helpers. Asinalo igunya We don't have the Mandiyibeke ngolo authority hlobo. in lokhontrola izindlu zethu. of controlling our houses. Asinalo igunya We don't have the authority lokhontrola abayeni of bethu. controlling our Asinalo husbands. igunya We don't have the authority lokhontrola iifiance of zethu. controlling our But into fiancés. esiyinikiweyo What we esinayo are given and what we have, kukuba zii-helpers kubo. it is being helpers to them. Noba ungamlungisa kangakanani It na, does not matter how much can but if correct you. umlungisa If you're correcting him ungayisusanga ilevel obekwe kuyo, without removing the level you're placed, uzawuvakala kuye as a helper. you'll be heard to him as And a helper. into omcebisa yona Whatever you advise your uzawuba husband, lula uba ayithathe. it'll be easy for him But to if take it. uyomlungisa But if you're correcting him, uthathe iposition engeyo yakho, taking a position that is not yours, umlungisa umile uyintloko, you are correcting yet him awunikwa nguba standing as yintloko, the head, yet you're not given the authority of being a head. Akazokumamela. He will not listen to you. Uzawukhangela umntu You will search for ozaba someone softer kunawe who will be kuye. softer than you So towards namhlanje, you. Today, laa deliverance that deliverance efuneke yenziwe sithi ngokwethu that we need to do, masiyithathe. Let us take it. Xa usindisiwe When you are saved wazalwa ngokutsha, and you are born again, ezaa zinto those things azenamandla kuwe, those does not have but power in your amandla life. ziwanikwa kwanguwe. But you are the one who gives it power. The moment uzidiscover, The moment you discover No, yourself man. That no, Le ndlela endi-acta the ngayo way I'm acting, ayisiyo le befama it ndi-acta is ngayo. not the way that I should be acting. Eyona nto isebenza kakhulu, What works the most, funda umtshato wakho elizwini likaThixo. Learn about your marriage in the word Izwi of lithi God. mandibe njani, How the word says I should mna be, ndinjani. And how am The I. moment ubona uba izwi lithethe enye The into, moment you see the word says wena something wenza different, enye, and you do something qalisa different, zideliverishe start by delivering ngokwenza yourself utshintsho kulaa by mtshato. doing change in that marriage. So I believe I believe laa moya that spirit ovala imitshato that blocks marriages efemelini yakho, in your family, ekhayeni lakho, in your family, endlwini yakho, in your house. namhlanje uhlulekile in the Today mighty it name of is Jesus. defeated. Namhlanje uhlulakele in the Today mighty name it of is Jesus. defeated. Cela umbizele usisi, uyaqala uza apha It's namhlanje? your first time to be here today. Uyaqala uba lapha Is it namhlanje? your first time to be here today? Yazi uba amanye amazwi endiwathetha ngomtshato Another words that I spoke about marriage, namhlanje ndiwathethe elifini yakho. I spoke them in your life. Andazi noba uyareceiva I'm na. not sure whether you are receiving. Usikelelekile You zulapha are blessed namhlanje. as you are here today. Usikelelekile You are zulapha blessed as you namhlanje. are here today. Umtshato wakho Your ukhululekile marriage is zulapha free as you namhlanje. are here today. Umtshato wakho ukhululekile zulapha Marriage is free namhlanje. as you are here today. Umtshato wakho Your ukhululekile marriage is zulapha delivered namhlanje. as you are here today. Andazi noba abantu balapha bawufunani umtshato I don't know if people that are here want okanye bathi marriage hayi, sifuna uba ziintloko thina. or they want to Akho be mnandi heads. kuba intloko uThixo angakudalelanga uba yiyo. It's not nice being a head that God did not create you to be Kukhona one. abathi hayi, I There are think those who i-age. say the KwaThixo akukho age. In God there's no Receive age. umtshato wakho in the Receive mighty your name of marriage. Jesus. Receive umtshato wakho in the Receive your mighty name of marriage. Jesus. Receive umtshato your wakho in the marriage. mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Receive umtshato wakho in the Receive your mighty name of marriage. Jesus. Usikelelekile in the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Usikelelekile in You the are mighty name of blessed in the name of Jesus. Jesus. Receive umtshato wakho in the Receive mighty your name of marriage. Jesus. Receive inkululeko yomtshato Receive wakho in the the mighty name deliverance of of your Jesus. marriage. Suvumo Satan Refuse the devils basebenzise that kwawena they use you ukuvala umtshato wakho. to block your marriage. Be humble enough Thobeka enough ukuze ukwazi uphila nomyeni wakho. so that you can live with your husband. Ndikufundisa into endiyiyo. I'm teaching you something that I am. Funeka siyijongile We iBhayibhile. have to look at the Bible. But iBhayibhile liphinde lithi masijonge Bible nakwaba says bame phambi kwethu. Then look at those who stand Sixelise before us bona. and be like them. Woman of God, as uthetha ne-newcomer, i-visitor, spoke, man of God, woman of God, as uthe As laa you mntu said, ungamhloniphanga the umyeni, person you don't laa respect myeni the husband. usemngciphekweni, woman of God, uthi usisi She's confirming saying akakho that obedience emyenini she's wakhe. not obedient towards her Uyazama uba right, but She tries akakwazi. right, but she She can't. tries to fight, Uyazama but ukulwa, akakwazi. but As she utshilo, can't. woman of As God, you've said it. Qhwabela uYesu uthi umyeni izandla. umtshato wakhe ngoku Her marriage usemngciphekweni it's at wokuphela risk of ngenxa divorce yaloo nto. Woman of God, because of that. we glorify Jesus. The newcomer is a visitor, woman of God. Yi-visitor. Uyaqala ukuba kule It's the ndawo. first time to be here. Umoya kaThixo. The Spirit of God. Laa mtshato ubusemngciphekweni That marriage is not before risk ufike apha. before you came here. But emveni koba But ufikile, after you utshintsho come, luyaqala change ukwenzeka. has started to happen. When the Spirit of God speaks, Xa uMoya oNgcwele ethetha, changes are beginning. Utshintsho Kuyenzeka luyaqala ebomini bakho in ukwenzeka. the mighty name of Jesus. Yes, it's happening in Kuyenzeka life. ebomini bakho in the mighty name of Kuyenzeka Jesus. elifini yakho. Umtshato wakho ukhululekile in the marriage mighty is name of free. Jesus. Umtshato wakho Your ukhululekile in the marriage mighty is name of free. Jesus. As ndithetha kule point, As I speak in this point, I know ukuthi bekungathethi mna. I know it was not Kodwa me who umoya kaThixo spoke, but the unedinga Spirit of nomtshato God wakho. who has an appointment with your marriage. Wenza utshintsho He namhlanje. is making changes today. Ubawo ezindithetha As I speak, the Father, uyandibonisa He abantu shows athi me people that say, abantu othetha nabo apha naba people that are speaking with here, bakhona they are here. ekudala bekhona, They've been here for long. kodwa indlela abangarespondi By ngayo, the way they're not responding, it's like bafihlela umoya kaThixo, bathi it's all like is they well. hiding to the Holy But Spirit, like umoya everything is kaThixo well. uthi But the Spirit of God is saying that aba bona these ones, ngabona abathathileyo kula mazwi they are the ones wathethayo. who've taken from the words you've spoken. Ndingababala abathathileyo I bambalwa, shall count those but that ii-members received. azithathanga. A few, but members have not Receive received. umtshato wakho in the mighty name of Receive your Jesus. marriage. Receive inkululeko yomtshato wakho in the Receive the mighty name of deliverance Jesus. of your marriage. Receive inkululeko yomtshato wakho in the mighty Receive name the of Jesus. deliverance of your marriage. Receive ifiance yakho in the mighty Receive name of your Jesus. fiancé. Usikelelekile in You the are mighty name of blessed ngegama Jesus. likaYesu. Usikelelekile in the mighty name of Ngegama Jesus. likaYesu. Qhwabela uYesu Clap izandla. hands for Jesus. Qhwabela uYesu izandla. Clap hands for Jesus. You are God and your name is Yahweh. Qhwabela uYesu Clap izandla. hands for Jesus. You are God and your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. You are God and your name is Yahweh. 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 You are God and your name. And your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. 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 You are God. God, and your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. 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 You are God. And your name is Yahweh. Your name is Your name Yahweh. is Yahweh. Your name is Yahweh. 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 God, and your name is Yahweh. Your name is Your name Yahweh. is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name, your God. God, and your name is Yahweh. Your name is Your name is Yahweh. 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 Your name is Yahweh. Your name is God, Yahweh. and your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name. You are God and your name. God, and your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. You are God. God, and your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, you are God and your name. God, and your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. God, and your name is Yahweh. Your name is Your name Yahweh. is Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. You are God. God, and your name is Yahweh. Your name is Your Yahweh. name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name. You are God. God, and your name is Yahweh. Your name is Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As sisame ngeenyawo, As we're standing on our feet, singatyhila iiBhayibhile zethu. We can turn our Bibles. Proverbs 3 verse 5. Mizekeliso chapter Proverbs chapter 3 3 ivesi ngo-5 and verse number ezusiya 5. As you go there kwela lizwi to that word of God, yazi uba sizawuba short kakhulu know that it will be very short ngoba umoya kaThixo ugqibelele. Because the Spirit of God is Eyona perfect. Message ebefuna The ivele message namhlanje that He wanted to be heard and today uncedakale kuyo and be helped in that, sele ithethile. He has already said it. As utyhila iBhayibhile yakho As you turn your Bible, yazi uba know that umqondiso wakho your testimony, uguaranteed, it is guaranteed. But uyawubanjwa nguwe. But will the one who will hold it back. Sekwenzekile It is ebomini done bakho. in your life. Sekwenzeke It kakhulu is kulaa done in your area life. It's so yomtshato. much great in your line of marriage. Singafunda English Bible. Verse number 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Kholosa ngoYehova. Ngentliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Ungabeka iBhayibhile lakho You can phantsi put your Bible down. Kwaye nawe uhlale phantsi. You may also sit down. IBhayibhile phayana The Bible here, lisibonisa it shows us ngokubaluleka about the importance kokumthemba uThixo of trusting God ngentliziyo with epheleleyo. all of your heart Also ngokungoyami and also not leaning on kokwethu kuqonda. on our own understanding. At once sirelaye And once we rely kuthi kakhulu on ourselves too much nakwi-ideas and zethu in our ideas, singafeyila. We may fail. But if soyame kuThixo If we're leaning ngokupheleleyo, on God totally, yonke into esiyenzayo everything that we do iyokuba nempumelelo. Will have prosperity. Khawujonge lo mntu usecaleni kwakho, Look at the person beside you uthethe naye uthi, and speak with him and say, themba uThixo "Trust God ngokupheleleyo fully ngobomi bakho. About your life." Phinda umxelele uthi, Tell them again, themba uThixo trust God ngokupheleleyo totally ngomtshato wakho. With your marriage. Phinda uthethe kuye uthi, Speak and say to them again, themba uThixo trust God ngokupheleleyo totally ngezimali zakho. With your finances. Themba uBawo Trust God ngokupheleleyo totally ngomsebenzi wakho. With your job. Themba uBawo Trust God ngokupheleleyo totally ngendlu yakho. With your house. Themba uBawo Trust God ngokupheleleyo totally ngomyeni wakho with your husband nangefiance yakho. And your fiance. Themba uBawo Trust God ngokupheleleyo totally ngabantwana bakho. With your children. Khawuziqhwabele izandla. Clap hands for yourself. Ingabe uyamthemba uBawo ngokupheleleyo Do you trust God ngobomi bakho, totally with your life, ngendlu yakho, with your house, ngezimali with zakho, your finances, ngomtshato wakho, with your marriage, ngomsebenzi wakho, with your job, ngebhizinesi lakho? With your business? If kunjalo, If it's like that, sekwenzekile it kweza is done areas in those areas ebomini bakho. In your life. Isizathu The reason soba abantu abaninzi that many people bangamthembi uBawo they don't trust God ngokupheleleyo totally, kungoba it is because bajonge they are looking kwii-challenges, at the challenges in the kwii-situations situation ezisebomini babo. That is in their lives. Yilaa nto ibangela uba And that is the reason uBawo bafuna umjaja that they want to judge God ngesituation based abakuyo. On the situation they're in. UBawo bafune They want ukummeasurisha to measure God ngemeko abakuyo. According to the situation they're Yethi in. yena uBawo Yet God, unguThixo He is God othembakeleyo. Who is faithful. Even iBhayibhile lithi, Even the Bible says, with God all things are possible. kunye noThixo zonke izinto Meaning zinakho ukwenzeka. unguThixo He is God who othembakeleyo. Is trustworthy. Ngaye zonke izinto With Him all things ziyenzeka. Are possible. But abantu But people, bamjonga okanye bajonga they judge and look kwii-situations zabo. At their situations. Yethi yena uYesu Yet Jesus, uthe esebunzimeni, when He was in hardship, esezintlungwini, while He was in pain, ebethelelwe emnqamlezweni, while He was being nailed on the kodwa cross, akajonga kwimeko He did not look unto the afeyisene situation nayo that ngalo He was mzuzu. facing. Akajonga kwintlungu He did not look unto the pain azivayo ngala that he mzuzu. was feeling in that moment. Akathetha He did not speak ipain the pain ayivayo ngala that he was mzuzu, feeling in that moment. kodwa wathetha But he uxolo spoke peace phezu kwemeko akuyo. Upon the situation that he was in. Uthi uYesu, Jesus said, Bawo baxolele "Father, forgive them, kuba bayazi into for abayenzayo. they don't know what they're doing." Yethu isimo Yet the situation akuso ngala that mzuzu he was in that time asivumi uba angathetha la mazwi, is not aligned for him to say kodwa those words. wawathetha la But he mazwi. spoke those words. Wathetha uxolo, He spoke peace. Waveza uthando. He showed love. Luthando ukuthi It ebantwini is love to say to people bekubethelela bekuvisa while they kabuhlungu, were nailing you and making you feel kodwa pain, uthi Bawo but you baxolele. say that, "Father, forgive them." USathana ngala meko For Father, by that Satan by that situation. Ebefuna uYesu athethe into He angayiyo. wanted Jesus to speak something is not. Ebefuna uYesu Satan wanted athethe Jesus into to angeyiyo. speak something that he is not. Ebefuna uYesu He wanted Jesus athethe ukufa phezu kwaba bantu to bambethelelayo. declare death upon those who are Kodwa kneeling uYesu on the ngoba cross. ezazi uba ungubani na, Because Jesus knew who he was. akavumanga He refused ukujonga kwi-challenge. to look unto the challenge. Akavumanga He refused ukujonga to kwi-situation, look unto the situation. but uthethe But uxolo he kulaa spoke meko. peace in that situation. Yena uSathana Satan ebemvalele ekoneni put him in the corner khona ukuze athethe into angeyiyo, so that he speaks something is ngoba not. uYesu bubomi, Because Jesus is ukukuphila, life. He is alive. akakuko ukufa. He is not death. Nakobakho ke ubomi, Even in your own life, uSathana Satan, ufuna uthethe into he ongeyiyo. wants you to speak something that you're not. Nasebantwaneni bakho Even in your children, ufuna uthethe into abangeyiyo, he wants you to speak something that your children are ukuvalele not. ekoneni He blocks you in the corner until wena uthethe. until you speak.